Naye owebirugavu oti niwe. Baba niwe mwene kubanga ndi kwewuunya nga ndikulowooza nti niwe omwana. Baba lekera kutambula baba tyama sawa twakuziika nikabuli yerina wankonge era abantu banabona nti oli kubona bekunze baidi bati oli mulamba era bali kukuja kutya baidi nti oli mpewo we kino okibona akasooka obaawo eh, ati saawa eno tyama baba era nafuna okwewuunya. Kale nga woli kubona amawulire ga byewuunyo eno ku kyalo eky'Ematovu mu igombolola ery'Eigombe mu disitulikiti ey'Obugweri. Olunaku lwa leero abantu ab'ekyalo we beewuninkiriire omuntu eyafa n'aziikibwa emyezi nga 6 gye buviireku we bagiire okubona ng'ali ku kyalo ali kutaayaaya ng'azuukiire era nga ekibeere kuno embeera ebeere yavaawo mu bitewo nga balowooza nti omuzimu guli kutambula ku kyalo, abagema mu bigogo, abagema mu mbooli era nga aba famire kiro kibatuuse wala. Twali ghano saawa dha saawa ibiri edh'obwire, omuvuka yali Kiboga nankani bweyale yeyali yaakuba eisimu yaakoba ati Naakantu wangi Isaabiri omwidi ati mwidi ati baamwise. Neebuunia naatandika okuba endu naakoba nti oba ti niye abantu beeyo batera okola ki okulimba. Bairamu naawulira owundi nga akuba eisimu ati bana Isaabye mu mwidi kooja we kooja woono ati Isaabye mu mwidi ti mwidi ati afiire. Awo ni twatandikirawo twalira twakubira buli muntu twakubira buli muntu bwawuuna kunkyo bapangisa ambulensi baje Kiboga baziikula mu kiina mwali abantu bati basatu oyo ni baina abandi bano bababuuza ati nono ni yabakoba ati bana ono ni Saabiri ono baba we wundi yakoba ati niye tusobola kumutegeera kuba yali yawakuki olususu nga yena yena maiti baleeta nga yazimba eti nga yena yena yatiipuluka wakati bwe bamutuusa eno eka baja okumutuusa bamutaire mu kapera nga niwo oba wakumutegeera nga tokola ki totegeera. Awo twasigala nga tulira omwana era nga nze mbaye ndi ntwalira omwana wange omwezi mulamba nga tuli kulira kulumbe twavaayo twaira nibuna okumubona mbaye ndi ghano kunkyo twamuziika twamuziika era nze mbaire ndi nga namala okuziika ki omwana okwabya buti nakabona omwana Yena lindi di nti yafa nva kumubona saana azuukire. Omwezinduka otya? Mwezinduka nti mwani najiireyo yendagala yaja yaira ghano ati baba aligha kunze baba ghabaire atya ajire yakulima bamwise ati maama wena kunze nakankobera baba we bamwise kubanga omuntu waja yokulima kuno kuzibu afunayo obuzibu ati be mama nakasalifa wa maida asirafu ida isabiri aboneke nti ati aligha ati alidudi Mbaire mu kasikaati n'ekigere nniine ku piki ati be sooka oleke. Mbaire nkaali nga mwanina ni mukwairume nga bamuleeta wano n'okukoba ni banange Chaimani. Nga niye? Nga niye mwene wuuyo. Era nga ali kwewuunisa abantu ni Hamidu Isabirye, myaka nga 35. Hamidu ono mwaka nga mulamba yava ku kyalo eno eky'e Matovu Ng'embeera ekaluubekaluubemu ng'omusaadha yakati kaja mu bitundu eby'e Kampala afuna emirimo gy'akola. Wabula we yali e Kampala ebintu byayonooneka era ng'eriyo baine abaamusomeramu ati ekibuga emirimu giri eyo tigiwa eyo. Era Hamidu yeena yaja mu bitundu eby'ekibuga oba oli awo gy'amaze eibanga ng'akakalabya ng'akola emirimo egy'okulima mu nimiro edh'abantu. Wabula nga wakabitawo myezi nga 6 ng'abantu be tibamuwuliza, baali nga bali awo nga bakubira amasimu nga bakoba nti eriyo omuntu eyaitibwa mu bitundu eby'ekibuga era nga kiteeberezebwa okuba nti yali ni Hamidu Isabirye, era nga ab'enganda baatandikirawo okulira kwazirana era beekolamu omulimu. Baafuna ambulance baavuga baaja mu bitundu eby'ekibuga ku igwanika oba ku mochale, era abakulu abeeyo baabalaga we baaziika Hamidu Isabirye, era n'emikolo egy'obuwangwa gyakolebwa. Baaja n'enkoko baagyetoolooza amagombe baamweta ati Isabirye titukunonie idha twire yeeka e Busoga. Era baamuta mu motoka baamuleeta, era nga oluvainhuma olw'olumbe okukumibwa ono yaja yaaziikibwa mu bitundu eby'e Kawete Namungalwe, era nga yetwogera ghano amagombe. aga Isabire Hamidu gali ku kyalo ekye Ekawete gali eyo. So lubaire lunaku lwa leero ate omuntu ye baaziika era nga babe bamusomeraku n'iduwa bagyooka ati nga bamubona era nga kiro kyewuunisa abantu kiteerewo embeera etali ya bulido ng'abantu bali kutya nga balowooza nti muzimu n'abandi era balowooza nti oba oli awo wabeera akolanga ekiboga nti oba aba ekiboga bakuza emiti gyebwe gyetuwulira babasindikira omuntu aye ngaomuntu noole yafa. Nze mwene Isabirye muganda wo ndi ntuuse lwaleero luno aye nga natuuse igulo okuva e Kampala. Bana nali nakajja e Kampala gyabakobera nali mu takisi emberi bwe nali ndija e Kampala nabona omuntu nakoba dereeva nti bana omuvubuka oyafa yemugana nga yafa mama niduzi naide nabite nakoba nti ndagainani nisabirye kyakukoba kigambo ekyo wallahi nibo nisabirye bwenabo dereva yakoba nti ah, abantu bafanana nze ah, ah, nzira bukakafu enfa ya muganda wange ebukeere nkyo twali wano nga twakava mu mikolo batukubira isimu okuva kibuga ntwetwe omuvuga yatukubira isimu yali mutabane wa musa mwene timwidima naye nga nemutabane wa musa yakuba isimu yakuba ati isa muli eyo aye isa abirye afiire twasoka twekanga ino twalira amaziga twalira twakwatye nga tukali byakulya so tubike twabika twabitambuza amasimu nesimu erindi lyava kabiri ekiryandongo nga likakasa nti isa abirye akoze eki afiire bamalisiwo lyakuba isimu nga likakasa ku nsonga ndala neyo twala twafuna bakakafu nti ayinza okuba noyo twanonya sente enkera lyaku twaja ekiboga mumushale twaja bwetuuka mumushale twalinze ni babakali ni koja said bazikula omuntu nze nakoba nti ah, ah, omuntu ogwe muzikule tiniye tiniisabire mwene olwensonga isabire mwene yali azira ku birevu bino wano biti muzeyi bakali yampakanya nikojja saido bakoba nti olwo niisabirye ekigere kino niisabirye ekigere kino niisabirye nze nawakanya nti niisabirye ebakoba kodi twamubisako awo twakola emikolo gy'okwigombe twamutoolayo bamuta mugundi mu lukapera twamuleeta mwaja n'enkoko twaja n'enkoko twamuleeta ah, nga tujje nga tukuleeta muntu waife mikolo si gye bakola egy'okumagombe egy'okumagombe gyali gyankoko babisaako enkoko bati bati bamulaamiriza bamulaamiriza mbu isaabye situka tujje isaabye situka tujje nga tuyidi nga niye n'omuntu oyo waife aye oluvainuma tujja tulijja okuwansa lino nga tumwekanga nga ate kabiri nga aboneike okakasa otyo nti yono nisabiri omutuufu nkakasa kulula ekyanemesa okutegeera nti nisabiri omutuufu yali anulwike yena yena nga anulwike ino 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 ng'akyuse mu mbeera aye saawa lino ndi kumubona nga weyajja ni waali efeesi neno gyendedi yali n'amalibwa abiri wano wambege era baatukubira nga bali tukoba ng'omwana bamwitiire eyo ekiboga bamuziika era tube twidi bakuba ati ati bamwita gwaki batukoba nti abalala ono abamwagana mukajokooni ng'alambaire bamwezinduka nga bukyeire bamubinga batandika okumukuba baja bamusuula ku idwaliro. Mwalina z'amawulire gano gankanze nga ndi mulwaire nga woli kumbona oti mbeere nankava mu idwaliro ntuuka ku iduuka wenkolera ng'eisimu lino livuga nkiira okulingaku nga ni muwala wange abeeyo magamaga ngankubira esimu nga nkuba ati senga nti wangi ati mutabani we Isaabire aboneike nti aboneike eyafa kabiri aboneike ati aboneike nze nagemaku eisimu lyange lino natandika okubiraku abantu bange bankakasa ati Isaabire aliwo mulamu n'okuniina epicha okuba nga saadi nondi wano era twamuziika twajja twalira naana yaziikibwa ku kubanga ndi kwewuunya nga ndikulowooza nti niwe omwana Baba lekera kutambula baba tyama sawa twakuziika nikabuli yerina wankonge era abantu bonabona nti oli kubona bekunze baidi bati oli mulamba era bali kukutya butya baidi nti oli mpewo we kino okibona akasooka obaawo eh, ati saawa eno tyama baba era nafuna okwewuunya Omulungi ali kutubona nga emakuba etukaali mu liiso y'ebugwere ku mboozi eya Isabirye. Eyazuukiire. Isaabirye yafa era yaziikibwa n'amagombe galiyo, wabula ab'ewaka babe bali wano bagira okwati nga babona omuntu ye baaziika emyezi 6 ng'ali ku kyalo atambula era otusa wano waka abantu batandika abandi nga bali kulumuka bulumuka, abandi bali kutya. Omukaire ono katono puresa dimukube bimusobeire. Mukaire mu bizibu eno. Bizibu aye kayinjira obona nga omuyaye naziika nga mulamu. Wali wamuziika? Namuziika. Mawulire ogafuna otya agawe? Amawulire ngafuna nti twali mu mukolo wano we tuvaawo ku nkyo. Saawa 2 da bwire bakubira wano waliwo omuwala yebeta Nakato. Bamukoba ati Nakato ati wangi ati Isaabiri omwidi ati mwidi ati maama Isaabiri ati ati afiire ati maama Isaabiri afiire nti naaka kikulu mwekalirisanga. Nali nkaali nga kaiko mwali nazera asidi nga yena akuba isimu ati bana Isaabye bamwise bamwagaine mu numba mu kajokoni ak'omulaalo ng'atendwike ye bamwezinduka bakola ki bamukuba bamutwala mu idwaliro bamulekulira eyo yafa. Awo nakakasanga Isaabiri akoze eki afiire. Twawuuna bakubira abantu amasimu twawuuna twaja kulumbe bapangisa ambulensi baje enankani ekiboga bamutoolayo bayita twaziika. Olwatuka n'embeera yali etya? Nga bamutuusiza omulambo gutuuse waka. Era embeera erina okuba embi kubanga omuntu bw'oba ofiiriirwa olina okuba muki mu mbeera embi. Era nali ng'omwana wange akoze eki afiire, era kale nalira Isaabirye nga naafiire n'enaku ey'amaanyi okwewunamira nga nsigaire mu ziiro. Naalira omwana wange naaboneka ng'afiire muziise, abankoba ati guma nga omwana asobola aguma. Mu baana be Isaabirye yali namba imeka? Saabye namba 2. Wafiirwaku ku? Nafiirwaku kubanga tija kutakana abaana bangi benzaire nasigala nga nfiirwa abaliwo nabo. Okay. Wali wasigaza wali abaana bameka? Aliwo abaana 10. Okay. So amalira ag'okufa kwa Isaabire gakukanga ino? Gankanga ino, nafuna okwewunamira. Omwana yali yakava eno omwezi ogw'omusanvu bw'aja okujja okuwulira kabiri ogw'eikumi ati Isaabire afiire. Weyajja eyo ye yali mu bitundu bya Kaate bya Kiboga, tiyabakubira kuuku? Naire era takubanga ku nibuno okujja okubona nga aboneka takubanga ku isimu. Ng'eyo mu famire obeera tumulowoozaako omuntu ye aba mwena obeere nga mwamukoowa. Tosobola kukoowa wuwo niga abamu byatya tosobola kumukoowa. Oba omuntu akuuma ow'ensimbu tasi omwana wo niga aba nga kituufu niga aba muyaga nga wena bw'okiidi tosobola kukoba oti aje yansina. Era buli mbaire mbaire ndira nti omwana wange nti were kituufu awa kibaaba nti abaire anamba Isaabire woba naye nti ankolera kwaga emirimu nti nguyina ali wano ngulindi bulungi. Kisobola kubaawo nenkoba nti aje timukoowanga. Okay. So olunaku olwo lukaire lutya? Olunaku lwange lukaire luti ngeri kale omubiri egunuma bwe maze okufumba ku nkyo n'atyama awo naka omubiri nga guli kunuma bwe ntyama nagema omwana wa Salifa nawulira obudi nga bukola buti pala pala akali nani ali kunduwa kwa maadi Salifa niwe onduye kwa maadi ati be era olukozi ati ati mbudi nga buzima butipu saa yene isimu eridi omwana ole omusaadha bw'abaire ere yatudipinga twakasiya titwida kumukubira nga titwidi nga biki nga ni bino ebiri kwiririra. Muko erimewo? Timuko. N'owaagano n'abairewo. Aha. Ndano munaka yaava eyo yaide yakoba ati maama baba aligha namukoba nti ki nti bamwise naka ati maama wena nti aidi ndi mu pulesa yakoba ati wama salifaida bwamukiya ati salifaida yakoba ati Asirafu nanankanina Isaabiri aboneike ali wa babiri kunze mbaire mu sikaati mbuuke ati betajja mbuuka ati jja betajja kunze mundeke nje ni mu bigere ni mu kasikaati aye yendi kulumuka okuja amadu ndi mbuko. Mbaire na omwana ya omulenzi yagema ki piki yaja abaire yakasimbuka bendi kwenda okulumukirira nga mbabona. Nga babita eh, awo naaba oti ndaluka nabinga nalumuka oti njamule nalumuka oti njamule bankoba ati gema amaadi buli kidomola kyengemyeku nkizamu ki maadi nalumuka naja nakoba nti maama kituufu Isabirye niiwe mwana wange nti baba niiwe nti baba mwana wange niiwe nti nga nfunye okunola ndi kulowooza ti niye aye njiire okumwekalirisa ng'era niye. Kiki otegeereku nga n'omwana wo Isabirye? Kyentegeereku nga n'omwana wange Isabirye mwene ddoboozi niyo n'efeesi niyo. N'ebirevu aziraku. N'ebirevu n'ebi era aziraku. Bwakaida bunankani buti. Isabirye yekka n'azira ku birevu oba abaana be abalenzi bazira ku birevu? Abaana bange era bosonga bazira ku birevu kuba obweneku omulenzi abaire ghano azira ku birevu. Omunene ono y'osookeireku. N'ono owundi yeena azira ku birevu abandi bakaali bato. Nange. Ki ekikwidhire wobona Isabirye ate nga bamuziika e Kawete? Anti nfunye entiisa. Amagombe gali ebutu. Amagombe galiyo. Tujja gakolera ti amagombe ago? Amagombe twidha agalekawo olw'ensonga omuntu talya itaka. Taja naki? Taja na itaka. Kubanga olwo twamala okumuziika era nga tuli kuziika ki? Nga ndirowooza nti ndiziika Isabirye. Kati ye buwuuna ku nkyo ono naira. Olwo yeena bamulekewo. Mube muja ku magombe mwagalimaku. Eh, ono omuwala ono mwidukulu wange ono duuzi ni maama we baajayo baadubayo. Era yede yankoba dada tuva ku koja tuva kumwiga kuki isubi nti mwebale. Mukaka kalina kubita wiiki ibiri. Galiyo amagombe bulungi. Galiyo galiyo bagataaku n'erina nti Isabirye Amidu. So tukobere kuku ku duwa eyali yasomebwa mbu n'Isabirye yena mwamusomera duwa edh'abafu. Era nga kirina okusomebwa kubanga kiri iteeka nti buli mufu ng'oli kusoma duwa osooka kusoma ono afiire ne w'ataakubala abandi waayeta abandi. Twamusomera. Buli ki ekiiraku? Ekiiraku ku ekyo? Mwaziiko oba oli awo tukole nti omuntu atali mutuufu ki ekiiraku nga famire? Ekiiraku nga famire tiidi awo kubanga nze kyembaire ndikoba era ni famire yona eda kumpuliriza nti ekiiraku bakoba ati bamutoolemu ki wale tikisoboka kubanga yena yamala okutoole singa aluluma asobola okwizibwa aye titwidi beeneye waaba nga talulwime bamuleka awo. Ole ye mwamuziika itaka lya kijja waife waimwe nembazaala. So buti ng'otole kugana amaadhi g'omufuuyeeku kumufuwaku obwibuka nti azuukwike mikolo ki gye muteeseteese nga famire? Anti emikolo gye tuteeseteese nga famire bankobye enkola obwita. Nkolewo n'enkoko kubanga sente edh'embuzi saano wazira tijja kwenuminkiriza nti nja kikola kyenzira. Tukolewo enkoko n'obwita tukoleku nga abantu bakola eby'obuwangwa tube ghalala tusigale nga tuli kubeesaawo omwana ono obutakola ki kaye obutatuusibwaku buzibu bundi. Wakati mumutye Nange ekimuntiisa kinga ninze emuzaala. Kiranfunye kyekango ng'omuntu onayagaana omusota n'olumuka gwobaire ngayo ng'ogwidi nga musota aye ogwagaana walumuka oti gunakumodayi nga niwe osobola ogukuba kire kyevu n'okusigala nga nkola ki numuka. So kobera abali ego n'abekiboga bali kutubona tomana bakakase nti omuntu iwaziika tiyalina omutuufu owuwo omubwaine baide balina omuntu waibwe. Bano ab'ekiboga eriyo omuntu ayafa eyo mwezi gwa ikumi twamunona twamuziika nga twidinze omaina bamweta Isabirye nga afaanana omwana wange nga yena ni Isabirye twamunona twamuziika eno ena mungalwe ena wankonge aye owange aboneike yamubanga mulina omuntu eyabulaku mwena mwepakire mwide munone ki omuntu waimwe nze ndi kubakobera amaina gange ninze agira Kagoya muzeeyi wange anzaala mutwali bibooza ena kigo. Kati ntyenze mubeeyo mwemulugunye muti n'omuntu waife ayabula nga timwidi waali ali eno namungaalwe ena wankonge kaita mu mwenda mwide yetuli tubatuuseewo owange akoze eki aboneike titujja kumuziikula nga tutubabwoine bwe mutuuka nga tubawa. Era mubeere mumukuuma bulungi nga bulungi twamutwala ng'owaife kuba tubaye twidi Isabirye n'emikolo twamukolera nga Isabirye era singa twamukolera bubi singa aluluma. Asobola okuba nga buti emirembe gye mumuga tasobola kuba nga talina nakwirayo buti ere. Mubekikanga buli kisawa bakutakuga ddagala bakola ki nga tebakwenda bakwogerera aliwo omuntu waaba yeebeera eyo mu mirembe. Anti nze kyenkoba ababeera babanga bamwende era banone aye weitaka nze kyenakobyeira nti omufu talyaki itaka yeena asigala awo kuba twena tujja okujja. Kale bambi. Ate ojja kuswika wano. Deko ti ndogereku n'ekindi. Mami yogera. Ndi kukoba nti musaadha wange Erias Maganda, Ssaalongo, omuzaire wange n'abaana, woba oli eyo ng'oli kuwulira isaabi lyaboneike, nkubyeku ku isimu mu kusooka, tikugemeisa, aye woba oli kuwulira kobera baganda bange oti isaabi lyali lyaboneike. So, eh, oh, ah, leka tukoleke oba yena abantu bo tidi oba balizi oba bamikwano tidi bisobaire abo bamikwano abalizi bagolola eh buti mwe muli kimwe baluganda abaana abalizi bagolola eh? Ab'emikwano n'aboluganda n'abataka. Tusuubuza amakaava g'amasimu aga smartphone ebika bina byobyona oli eyononiza kaava togifuna oba ogenda mu woloseero oba ogenda mu kalalakalala amakaava galiwo mu bungi twayuye mu bungi twira ku side ya screen guard tulina ebika bya screen guard bingi ino oyenda kika kya screen guard oyenda screen guard yankolaki screen guard diri wano mu kalalakalala mu bungi diriwo mu bungi tusangibwa mu kibuga kyeiganga ku luguudo olujja ekaliro ng'okalituuka ku mukoko ku kiguudo kino ekibulankinga ekijja ku happy hours namba yaife y'essimu eri 07940 41 369 mwide mufune covers mu bungi. Tukajja mu maiso n'emboozi y'ekisaabirye eno mu disitulikiti y'e Bugweri eyafa emyezi mukaaga nga einuma wabula nga ekitali kya buliidho ono yazuukiire era nga ali wano aize mu maka. Ekyalo kisaatiire abantu bali ghano bangi tebalikakasa omuntu ye baaziika nga n'amagombe gali wale ku kyalo eky'e Kaweete mu igombe ly'e Namungalo we baamuziika era ni gye buviireku mu kisiibo aba famire baamusomera dduwa baakoba ati Katonda musonyiwe ebyamusobaku mu bulamu omuwe ekiwumulo eky'emirembe. Isabirye azuukiire omwami ono ni kojja we n'omu kwabo abaja mu bitundu eby'e Kibogo kunona omulambo era yeena ali wano olutuuse yekanzeemuuku ng'abona omuntu eyaziika ali wano ku kyalo. Muna nkobe nti kitalo nkobe nti binsobeire nkobe kigambo ki bizibu nti kujaka nti nkuyozayoza eh? ki nkobe nti mukale mu bizibu eno ti byangu byakwogera kubanga ninzize nakinkanze okuba nga ndagaana ki omusadde etwaja okujja entwetwe okunona omulambo wagubonako okugubona nagubona aye edio nti omuntu yebaziiseeku akyuka Twamutola mu magombe nga yazimbuluka kubanga twatuuka entwetwe esaawa daalina ed'obwire mm. Okuja okutuuka ku muntu batwalozanga luti ali mu mukyale mm. Okutuuka awo batukoba ati bamuziika, bamuziika lwa mukaaga twaja okutuukayo era twatuukayo lwa mukaaga mm. Kino eyo ewiiki baja batuziikula omuntu okuja omutulaga nasooka kulingira bigere mm. Bwe nalingira ebigere nakoba nti oba ndowooza no waife aye mukuja omutolayo kubanga twali ni mukoirume wange bamweta Iduma akola ku igwanika awo Iganga mm. Bamusimulayo nibe twali nabo okumutoola mu magombe bamutoolaku engoye debali bamuziiseemu aye nga alina engoye edide mm. Nga nze bwenvaire kati mpigano bamutoolaku eisuuka twamubona fwesi aye nga fwesi omutwe gwakola ki gwatiipuluka mm. Nga tomutegeera fwesi twamunonenkereza twamunonenkereza twabona ebigere ate nga nayi n'ebifaananyi mu isimu lyange twalaga Kakwaya mm. Kakwaya atukakasanga n'omuntu yetuli kukola ki tugira onona twasigala nga tutwala omutawaana mm. Ogutuwa omuntu oyo mm. Era n'ebigambo byange mikolo kye gyakolebwa nga mukali kusimulayo mulambo egy'obuwangwa nga mukali kutwalayo mulambo eh, twagula enkoko ekiboga enkoko yali mpanga mm. Era twatuuka ononi omuntu owuwo mm. Twabisa ku magombe enkoko twagiwaaya tuti situka tukunonia esaabirye tuli kujja newe Iganga yaikiriza mm. Kati awo wena awo batandika okutakula amagombe kubanga era tebaziika galaini mm. Ndowooza nkyezi yaluta batakula butakula ngaotakula mwogo bamutoolayo bamutaawo bamutola kwengoye okumuyimbulula okumulinga mufwesi nga fwesi togitegeera ano olulimi lwayo lwasowokayo. Twamutoolayo nga mwena yena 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 ali maadhi meereere. Twasigala nga tulinga ku bigere twakala nti oke wetulaze kakwaya ebifaananie ateekwa okuba yena mwikiriza okutegeera nga n'omuntu yetuli kutwala. Twamukolaku emikolo awo twamuzinga mu kapera twata mu ambulance kubanga twaja na ambulance yojasi. Okay. Mukama tuisabira ligiye ebugwere. Mumutuuka okumutusa wano waka embeera yali etya? Waliwo ku amaziga. Amaziga abantu twabagana kubanga natuuka ebulumwaki natuuka ye saawa daali ikumi nandala nga bukya. Edo edenkyera bwali buli kukya. Naye gana abantu bangi era batuuka baalira baalira nga tasibulwa na kusibulwa. Bamubede bamuta mu numba mu kayumba kaali awo bamuta omwo. Oti ono bamuziika mu nzika ya Kisiramu. Ya Kisiramu. Ni takibira baadikuba. Baadikuba. Kubanga nze olwawulira nti omwana afiire era nize najja n'okumunona mwene. Bayemba layirayira obuyinza bwa mwene oyo. Amateeka galina okukola ng'obusiraamu bukola ki? Obutambula. So olumbe mwalukuba Nawankonge. Mwaliyo okwibanga kikulumbe. Twaliyo wiiki ndala twavaayo. Ngeza kintu kitali kya bulido. Kyamubonaku okwo kiraga nti oba oli awo mwaziise muntu mukyamu. Mbe. Yani nze ndi kweinamya naka nti twaziika muntu guno muzimu kubanga amazima geetaagisa abantu abe ng'eyo twaja bantu bakoba mbu balimisa abantu era nze ndi kwewuunya naka nti olwisi tuyinza okuba tuli ghano nga tuli kwogera na muzimu. Nze era oluwulira eisimu banka ati omwana aboneike naka nti oh, aye niisaabiri oyo. So, aye nga kasooka amala okuziika mwawulizaako ku amagombe entaana ekaliyo gye mwamuziika eriyo. Bagerede bamusomera, twamusomera n'amakumi ana. So, wo otuuse wano mubwene nga n'oyo? Niye. Niye mwene. Buti ki? Nzira kiriraku kubanga mu kusinziira bwe twagaine nga n'owaife kodi nga amawulire gatusinga okusobola sobola okunonenkereza abanonenkereza nti oba bone basobola ononenkereza nga netwaleeta ti n'owaife bone basobola ononenkereza banonenkereza nga n'owaabwe. Omuntu alootesa omuntu yakakasibwa nga n'owaabwe. Nibino byetulikola bino. Era bona basobola okunonenkereza kubanga omuntu yetwamutola beetayo otuuma ekiboga beetayo ntwetwe okuva ekiboga okujja entwetwe oyinza okuva wano paka na mukono. Distance neyo okuva ekiboga tawuni okujja entwetwe kiringa okuva wano paka mukono olugendo olulina okuvuga. Kale nga famire ki kyemuteeseteeseewo? Omuntu yemwaziika ize. Ife tulina okukolera omwana waife emikolo. Mikolo gyo mubaamu ki? Mikolo ki oba oli awo? Nfe mbano mu busiraamu bwaife tudda musomera bwa duwa emugumya okuba n'omutima omuki ogumwikirizibwa okuba nti mulamu. Kale bambi tweyanziza. Esebo. Leka tubone ebinaaweera ti byangu. Ti byangu. Kuba mulina otegeeza ku poliisi. Twaziika omuntu ataali waife mu mateeka. Poliisi munamala okugitegeezaako ey'obugweri etegeeza ab'ekiboga nti eriyo omuntu yebaali batwaire eyo nga balowooza ati ayo ti mutuufu. Weba yabuuza eyo biti ebijja nga bikolebwa bityo. Kuva wano dda kujja n'eripooti Eidudi ku poliisi. Mubakobere mujje n'omugenzi yeena. Omugenzi Isabi yeena mwidda kujja naye. Wangi? Kale embeera etyo weeri ebintu byonna bikatwewuunya baidiole yafa tutwidi oba kyamagero Isabi lyazuukiire tutwidi tutwidi aba asirika muntu wundi tutwidi aye kyendi awali Katonda yabidda kuzuuka ndi yazidi osigira bakali kusubscribe. Era niba yanekanga, iba nasoose okumumanya yanekanga ng'ali mu kiigo, namweta akunze muko yanengeza ati yeirayo namweta kunze muko ninze mukoirume wani Isabirye yanengeza ati ati niwani niwe muko Isabirye kandide neira eno bwendize eno tali kwida nalengeza. Eno YY Media yaida yaida. Bakagwandi naisan mm, waiwaimidi omwoyo kunuma. Eh, abatwaga tusima bye mukola. Oh, lyenda kundita. Eno wayi wayi media yaida yaida kulema subscribe liking sharing. Ha! Eno wayi wayi media yaida yaida kulema subscribe liking sharing. Ha!